Roman ko ran chuan tirko petra kha rom ko ran phun tu le a bishop masabera an ngaya ko ran chanchin lamai ro chuan rom ko ran phun tu he tu bernge ani ti hriat chian lawa soi ani thung Roman ko ran chuan petra chu khovela Krista ai o tua ruatin rom kho bishop pop an lo ti tak chu petra thak tu an lo ti tazel ane amai ro chu petra khan iswa zirtir te zinga upachan achang hle ti bak chu amai in hria dan nge ya po Krista ai o tu le ko ran ho tu bera ai ngai na om chuang lo ko ran chung chang a hi chuan tirko pol hian bulpui ni a phu hle ane zirtir som le pani zinga mi chu anilawa amai ro chu apostol ni na changphak zinga mi tho ania ko ran phun thuwa te ain sarkar dan thuwa te ko ran nun le tharau lam thila chomna konga the hian pol hian abul atum na sa han khum zo tur om an wang le ane pol hian petra kha ring tu de zinga hloi tu chan chang masa ani na chu apom sak ve nge ya ma se thil tak taka chuan petra chu ada chung nung big lauti a hriat thai ane Jerusalem khom puya po khan lalpa unaw jacob kha rore khai khom tu ni zokin alang kat bok ane ko ran chu enge ane ko ran chu ring lo ho le khovel mi te lak atangin lalpan ama ring tu te le tharau thiang him nei tu te chu ahranga turin atia chu tak chu ko ran zia tak chu ane lalpa nei tu le ama ring tu te ring lo mi te laka kanin ti ran kan ran hian ko ran lalpan sual le ring lo mi te lak atanga a ko ran te kan ni amai ro chu hun alokal zela ko ran ho zinga ngai dan le du dan om dan in anglo alo om tak zela wangin ko ran ho chu apol polin anlo om thangta kan tun lai khovela phei chuan pol ran na omin pol mingte nein anlo om thangta mai zo ane chu wangin ko ran chu pol hi anilawa lalpa pathiana wangin suale khovel mi te lakatanga mi ain ti sang ani chuan chu tak mai chu nangma tak zok akha suale khovel mi te zinga ta lalpa ko ran ini tina ani tin ko ran chu pathian biak in ania kharawa pathian chena tur ani adot le chuan pathian chung kwa ko ran ho chu engnam mi po ni se mithiang him te nen tual khatle pathian chung te an nea chu chung ko ro pui taka chuan pa pathian chu pa ber ane polan ko ran seina na voi somruk emolai aman greek tong ecclesia he pathian mi te pum khom ho seina ania ti chuan ko ran pathian chung te ti chu pathian mi te tina po ane adot le chuan pola chuan ko ran chu Krista mo angin asoi ane Krista hena chuan nula thiang hlim angin kapek theina tur chewin pasal pakhat ka hual saksi chewa te in asoya FSC bunga chasom nile panine le chasom thum pathuma chuan no pathu mangin Krista le akauran in kung kaina thu asoi boka heng hi te khin na ania ngel ngan taka nupa in pona thu thlenga beltur nilawin ko din mundu omzia le in von thiang him atulzia sainan amang ane adot le chuan Krista taksa ane ko chu Krista taksa ania Krista chu alu ane ko hrana tel tu po hi Krista taksapeng anni thawa mo phurna sang sang anneya langsar hlei tak tak
an ni bok ma se poimo big le poimo nep deu anom chuang lawa an ti tur tak thau tia an tantlanin taksa chu a tha ani dan tur takap chuan peng pakhat turna chu taksapumin atur phak zel ane ko ran Krista taksa nga soihian Krista nena ain zom zia nei tu nei le ho tu nei ani ziate alu Kristan angai saktur ziate Krista tana tangkai tura rem khom ani ziate ain pum khat ziate atilang thle a hetiang taka en ngai tu thei hi adu om hle ane pola le khathon te kan en hian ko ran pol sang sang omin alang lawa ko ran pakhat mun sang sanga om na mun sang ma se en pum khat si asoi nin alang ko ran seinana athuman thin iglesia he mun bi ka omte mun sang sanga omte seinan amanga ko ran pum pui mer khom nan po amang tho ane korin khwa pathian ko ran ho Galatia rama ko ran ho te Thessalonica khwa mi ko ran ho te ti te he Poland ko ran ho asai du dan ania missionary ten thuan sela apom tu te omna ko ran aloading ta chung ko ran loading te zel chu ko ran sang nilawen ko ran pakhat pathian ko ran Isu Krista ti ran te he pola saidan ane pathian pol ho Isu Krista le azirtirna in hlom khom din chan le khentor thumon ania wangin pum khatia saitor ania ram sang hun sanga din chan thumon le neitu pakhat nuaya in hlom khom ania wangin pum khatte he aram chang bok ane engwang poa ko ran in chendar he apian ken nen ain rem lo ane thuthung thar ko ran alo pian fel ma khan ane tu pa chuan chu ko ran loading toren athuken chu khovel zonga hril torin thu alo pelok diam ane ha chu chi chu bol hian adin puita a atlo phagrama a hril kima abak tloa khilzel chu athu puiber ane lungin chuang te po chu chanchin thashil nan amang te zel reng ani ha mo phurnia en shia dana po sertan te tirko nitura peteratana thosak tu ngei chuan jendel te tirko niturin katan po mi thosak sia te he ane he thu hian mi zong a huap ngala hetianga asoi chung hian ama ngei poin sertan ho zinga po thu a hril tho ane ani chuan mi zong chandama omale thu tak sia adu atebok juda le greek boy lo mi pa le mi chia om thailo nam sang po ko ran huanga chuan an leng veka indai dan na reng awm lo chu wangin tirko pol khirna tlanga tang chuan ko ran chu huap zo ane huap zo han ti hluai me hian mi tu po hi ko ranin a huap tina anilawa mi chen khadrin dan anga mi zong chandam anniang tina po anilawa nam tina mi Isu Krista ring tu te piang chu ko ran anni vek tina ane adot le chuan ko ran chu athiang hlim pola chuan ko ran ho te chu mi thiang hlima om tura ko te he asoi du dan ania mi thiang hlim tingota ko po aching bok heng thua tang hian pola hian ko ran chu thiang hlima angai ti akok ane kan mole kan shet phak china ko ran chu thiang hlim lawa shiat na saitor kan nei nge yang heta thiang hlim ti he pathian ta na sersan ani na ko ga sei ania lalpa ta na sersan to chu sa khothila chuan thil thiang hlim ani reng ane
sersan thuba ka po hian midang telaka sang ani na chu thiang hlim ani na ani bok khovel ata in sang ni silo khovela chenga khovel dan anglawa nung ani na chu a hran na le thiang hlim ani na chu ani bok ani chuti mai chu alan nilawa Isu Krista ringtu te chu Krista thisen chuan ti thiang hlim ani to ane ko ran he anin taka chuan sual le ringlo mi telak atanga lalpan a ko ran tina ane chuta chuan pola hian adu tok mai lawa mi thiang hlima om tora ko ati hian thiang hlim na konga thranglian zel tor ani zia asoi ngala chumi thiang hlim na konga chuan soisel bawa thiang hlima thang tur ani awangin than lengai holo ang hrima ka thiang hlim fam kim to tiang chi hi chu aleng lo hrim hrim ane tin tirko pol hian ko hran in ngana thu asoin ama emo petera emo apostol dangte emo atu ama abello asoi sanai bera peter chu tirko dangte tlukpuya soin bana anruat ate atidu chaw ane Bible mun then khata chuan Krista ngai chu akila lungpoi mo berni in tirko tele zol nei te lungphum chunga sak te in asoi boka heta hian ko hran chu lungrem hetak chunga en hat angin ate khena ain ngana bulpui ber chu akila lungphum Isu Krista chu ane Korin thon khat bungthum chang som pakhata chuan chiang red rotin lungphum rem to salo chu lungphum dang tu man anrem the to silawa chu lungphum chu Isu Krista chu ane atia ti chuan polangai dan chuan ko ran in ngana chu tu le engdang nelawen Isu Krista ngai chu ane